Marco Michael. Secondo, Marangoni James. Primo, Amanini Luca. Oh, già andate che Franchini, vedi Franchini? Ah, sì, quello con la... Con la botta, quello in duro. U2. Perché no? Perché capito che fa? Visto? Sotto la sbariola.